visto en la habitación vacía. Un joven llamado Juan decidió investigar la habitación. Al entrar, encontró una atmósfera fría y oscura. De repente, escuchó un susurro: ¿por qué me abandonaste? Juan se dio la vuelta y vio a Elizabeth de pie frente a él. Su rostro estaba pálido, y sus ojos estaban llenos de dolor. Elizabeth se acercó a Juan y le dijo: «Tú eres el responsable de mi muerte». Juan intentó huir, pero Elizabeth lo atrapó con una fuerza sobrenatural. La leyenda dice que Juan nunca más salió del hotel y que Elizabeth sigue esperando en la habitación vacía, buscando a su próximo víctima.